Лыхны ақыҭаҿы афымца еихшага ҿыцқәа шьақәыргылоуп, ацәаҳәақәа 4 километрак инарзынаԥшуа иԥсахуп, убасгьы ацәаҳәа ҳаракқәа рыхәҭак еиҭашьақәыргылоуп. Уи иабзоураны афымца мчамчхара еиӷьхеит. Аԥыза-министр ибзоурала Александр Анқәаб Гәдоуҭа араион хә-проектк шьақәыргылоуп, аҟаҵара ҳаҿуп. Абригьы руакоуп. Атрансформатор иқәҳаргылаз ҳашьҭахь игылоу 630 киловатт ҳауп. КТП-гьы ҿыцуп. Ацәаҳәақәа рызегьы ԥсахуп. Ауаа аҭагылазаашьа, ари атрансформатор ҿыц ҳаргылаанӡа алашара часто ирыцәԥсон, напряжение ҳәа изырҳәо уамак еиҿкааӡамызт, иацы абри ҳалгеит инаркны, напряжениегьы хәыҷык иацлоит, приборы учёта ҳәа изырҳәо урҭгьы иқәҳаргылеит. Шаҟа? 33 цыра. Уи аԥхьа Лыхны ақыҭа ара уамак бжьаӡам, даҽа бригадак аҿы иқәҳаргылеит, уаагьы егьыҟаӡамызт, центр нагрузки ҳәа изырҳәо, 100-киловаттный трансформатор иқәҳаргылеит, ааҭӡак ҿыцны уахь иқәҳартәеит. Уаагьы прибор учётагьы зегьы изыхәҭоу еиԥш иҟаҵаны иаауп. Гәдоуҭа афымца еихшарҭаҿы атрансформатор ҿыц шьақәыргылоуп, уи иалҵшәаны зымчхара ҳараку афымцамч Гәдоуҭа араион ахәҭаки ақалақь ахәҭаки рҿы инхо ауааԥсыра ироуеит. Шықәсқәак раԥхьа афымца еихшарҭа иатәу ахыбра мыругақәа рыла еиқәыршәан. Лыхны, Аҷандара, Абгархықә, Дәрыԥшь ақыҭақәа рҿгьы афымцамч аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уажәы ҳаҿуп иҵегь аргылара Аҷандара ақыҭаны, Гәынаа рхықә ҳәа иашьҭоуп, 100 метра высоковольтная линиа аргылара ҳаҿуп. И КТП с трансформатором 160 кВА аҩныҵҟа нагрузкаҿы иқәҳаргылоит. Уаагьы ацәаҳәақәа рызегь ҳаԥсахуеит, ашьаҟақәа 50 рҟынӡа иҳаргылоит. Ари ада Гәдоуҭа араион иҵегь иҟаҵоуп Дәрыԥшь ақыҭа, аҳабла Чечня ҳәа иашьҭоуп. Убрагьы абри еиԥш зегьы ҿыцны, априбор учёта агәыр зегьы ықәыргыланы. Шаҟа ықәшәыргыло уаагьы? Уа 19 прибор учёта ықәгылоуп. Уа атрансформатор шәԥсахма? Уаагьы атрансформатор ҿыц иқәҳаргылт, КТП атрансформатор зегьы ҿыц. Шаҟа ыҟази уи? Уа акгьы ыҟаӡамызт, иқәҳаргылаз 160 киловатт ауп. Абыржәы ҳаҿуп иҵегь аргылара Аҷандара ақыҭаны, Гәынаа рхықә ҳәа иашьҭоуп, 100 метра высоковольтная линиа аргылара ҳаҿуп. И КТП с трансформатором 160 кВА аҩныҵҟа нагрузкаҿы иқәҳаргылоит. Уаагьы ацәаҳәақәа рызегь ҳаԥсахуеит, ашьаҟақәа 50 рҟынӡа иҳаргылоит. Агрба мҩадуҟны трансформаторная подстанциа нагрузка иҩаҳшар азыҳәан рыбжьара даҽа трансформаторная подстанциак ҳаргылара ҳаҿуп. Ашьаҟақәа рарсра, ацәаҳәа ҿыцқәа реиҵыхра, атрансформаторқәа рышьақәыргылара, ажәакала, еиуеиԥшым аусурақәа цоит, убасгьы доусы афымцамч шаҟа нихыз узырбо аԥхьаӡагатә мыругақәа ықәдыргылоит. Арҭ аусурақәа ашықәс нҵәаанӡа рынагӡара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.